Кхо адам дона аш дукха вочар депутатский корпус, вот, во всех направлениях дукха болх бина къаьстина по обеспечению безопасности государства, освобождению Луганской Республики, лаьцна дакъа президента отметить деш, вай массарна юьхь гӀам бош, Герой России боху доккху, 150 миллионов России население, плюс первый замкомитета, цара доверие яр, иза вай команда Ахмата Хаджи юьхь гӀам бош ду, да, да, берки, вай дела, вай деш болу дика хӀумаш, вай дагӀаьрчу долу хӀумаш, имидж республики, взаимодействие со всеми народами, религиями, регионами, государствами, вай глобально беш болу болх галбоккхуш, лелаш, вай уллехь болчу цхьана накъостий бу, олий, тут Кадырович ду, олий, гӀо цӀе йоккхуьйту таксистан, если кхечун лечаш хуьлу цхьа яхь йоцуш, доьналла доцуш, шайна подвиг йоцуш, вай хьалха. Истехь цхьа дукха болх бина, цхьа балина, вай яккхийтина йолуш цӀе, и вай ларъеш ю, цхьана дега, цуьнан забар шуьйтур яц, и миччахь валахь, мел чӀогӀа хьаьвзина валахь, лела хаьаш воцуш верг, оцу а веана, оцу а вай цуьнан швабарш векхуьйтуш латтор. Нохчий ду, блатной бац, доккха смотрящий бац, ма ду, оцу гунехь деш бац, минехь деш бац, вай кху цӀахь дерг вай хууш ду вайн система. Ну, оцу ара а бовлий, хьолаш вуьйш, сагӀа доьхуш, ешаш хуьлу. Суна уьш нохчий ца юьйцу, нохчийчо шига и тайпа осалам далуьйтур ду аьлча, тийшар вац цхьа Ӏада, делахь уьш нисло дан, аш и дехьа беш болу болххий, кхидӀа вай дан дезаш дерг, хьаьцций догӀун довзийна. Вайна дагадогӀу, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжи, Ахьмад-Хьаьжа арабаьккхина болчу некъа дӀакхелхинчу вайн накъостий. ХӀара тахана долу сурт ма-дарра хьадийцара цо. Нохчийн къам хало лайна ца Ӏаш, хӀокху пачхьалкхан хало аша ловла дийзар ю шуна, хӀунда аьлча и иблис тоба, уьш хӀара пачхьалкх йохо, вайца бала болуш бац шуна, цхьа а динца бала болуш бац шуна, и царна бохкабелла нах бу шуна уьш, царна тӀехь мел хӀиттинарш бохуш. Дийцина зама вайн дагайогӀу. Ма шайтӀанийн партия. Дала Дела къинхетамца тахана вай, амма алар вай чохь массо а ма хаза сурт ду дӀахӀоьттина. Цу хенахь хӀокху чохь и ваххабизм аьлла тӀаьхьахӀиттина болу нах, уьш тахана ша берриге а тахана, таг-тагге вуьйцуш волу законаш къобалдеш болчу байракх кӀелхӀиттина уьш. Дала иштта дакъаза баьхна уьш, Делан салам, пайхамар суннаташкахь дийцина олий, цхьана заманахь иштта нах хир бу бохуш, уьш ша вайн, уьш тахана хьагуш ду-кх вайна и сурт. Вайна новкъа ду-кх алар ахь, и нах цигахь хилар, уьш нохчий бу бохуш, уьш нохчий бац, уьш хе хила йиш яц и тайпа нах. Цундела иблиси болх дӀабоьдуш бу царна юкъахь, иза вайн тахана соцсеташ чохь гуш ду, тахана аренца долу хьал вайна ахь хӀиттина долу декхарш санна вай беш болу болх хӀума, депутаташ, Совет Федерацехь болу вайн накъостий, регионехь хьан векалш, шаьш долу долчехь, хӀара вай цӀахь болу низам, дахаре агӀор, культура агӀор, регионашкахь болчу нахаца долу хӀуманна юкъаметтиг а йолуш, дика цӀе а йоккхуш, тахана хьуна баркалла бохуш, массо а регионашкахь 400 стаг, делахь ахь ма-баххара, кхетам боцуш болу нах ца хуьлуш хуьлуш, ткъа вайна ахь ма-аллара, вай низам бу, хьалаваьлла хьо ву, кхидӀа вай массо а шен-шен декхар дина направлениехь, массо а агӀор барамца болх беш ду вай. Суна, в первую очередь, хьуна массеран цӀарах баркалла, Дела реза хуьлда. Массо а дуьнен чохь вай деш долу сий иза ахь хьоьгуш долчу къано ду, хӀунда аьлча доьзалехь долу хьал хьалаваьлла, цуьнан кертахь волу дега хьаьжжина хуьлу, цундела вай махкахь долу хьал тахана, арахь долу хьал вайн тахана юхаам болуш ду.